Þeir þóra með í stöðuna sem voru koni, það voru svektir eða ekki? Jú, virkilega. Við fannst að vinna vel fyrir því að komast í 3-1 allir saman og frábæð Maxima skóra Jonathan og Gunnar skóra eftir það. Þannig að mér fannst svona komin í þægilega stöðu síðan að klúra sig niður. Hvað klikkaði? Ég veit ekki, bara dekka eftir krossa og reyna að blokka krossa. Mér finnst það kannski, gáðum kannski fullt mikið tíma út á köntum. Og kannski fórum við að negla boltum að fram og fengum aftur að þrá okkur, kannski áttu að halda bara skipulega, meina auðvitað kemur pínu panik, ég áttu að vinna 3-1 í frostaskjólinu og þessi stig hefur bjargað okkur og fallið alveg, þannig að ég held að, þannig að þetta lítur ekki vel út en stig hérna fyrirfram hefur maður auðvitað tekið glaður. Kannski lítið sjálfstörust búið að ganga ekki alltaf vel, kannski fallið aðeins og oftalega? Já, kemur pínu stresskilu, við erum komin í 3-1 og síðan enda með því að fá sér tvö mörk í smetti að það voru ekki heila sveikendi en það ekki þess að segja, það bara næsti leikur og halda áfram og læra þessu. Hvernig var að spila í þessum aðstæðum mynda? Þetta var ekki búið marga fiska og var ekki fresta leikum í Grafarvogi út af veðri og mér fannst þetta var alveg að fresta þessu en ég meina þetta samt allt í lagi að spila svona, skemmtilega kemur upp á hinn hark í þetta og læti og mér finnst það gaman en það má alveg fresta svona leikjum held ég. Fjórum stigum frá fallsæti eru tvö leiki eftir, þið þurfið eitt sigur til að gulltryggja þetta? Já, minna við tölfræðilega erum við ekki sloppnir, þannig að við þurfum að gera allt til að komast yfir það að vera tölfræðilega ekki í möguleikum á falla og við þurfum bara að klára það í næsta leik.